Shalom, selamat malam man banta kerina. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi si sendah, e me kap antara tanggal 1 seh tanggal 7 November 2020. Sope iogeken Kata Dibata ku tengah-tengahta, mari ras lebe kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas lias perkuah ateNdu si tetap numpak-numpak ras njagai kami lit i bas mejuah-juah. Ngataken bujur pe kami man baNdu, sebab i bas berngi enda ipeatankenNdu denga kami, guna ikut i bas perpulungen jabu-jabu, amin gia cara si enggo itentuken alu la bagi si enggo-enggona. E me perpulungen jabu-jabu i bas rumah kami sekalak-sekalak. Tek kami Kesah Si BadiaNdu nge tetap erdahin, ras tek kami kuasaNdu tetap ka nge ngajari kami, petunggungken kami. E maka hadir Kam alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, Bapa, gelah banci perpulungen jabu-jabu kami enda pe sentudu bagi ngena ateNdu. KemahenNdu si percayakenNdu pe jadi babahNdu ngerana, urasi alu Kesah Si Badia, gelah sehlah bagi kai si nisurakenNdu kataNdu ku tengah-tengah perpulungen enda sada persada. Ngerana Kam, kerina kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me kap i bas Kitab Keluaran pasal 35, kuogeken kari mulai i bas ayat 30 seh ku bas ayat 35. Nina bagenda katana, Tukang-tukang si beluh erbahan Kemah si Badia. Nina Musa man bangsa Israel, Tuhan enggo milih Besalel anak Uri, kempu Hur, i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahNa, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena, guna ngerencanaken potongen barang si mejile, jenari erbahan i bas emas, pirak, ras tembaga nari, erbahan permata-permata ras namakenca i bas bingkena, erbahan ukir-ukiren kayu, ras erbage-bage dahin si deban, erbahan barang-barang si mejilena. Man Besalel ras man Oholiab, anak Ahisamah, i bas merga Dan nari, enggo ibere Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin, jadi tukang ukir ras tukang tenun, si ngasup erbahan linen halus, wol biru, ungu, ras megara, ras uis si deban. Ia ngasup erbahan kai-kai pe, janah pentar ka pe ngerencanaken potongen barang si mejile. Seh i jenda pengogen enda. Selamat malam, mejuah-juah, salom lebe banta kerina. Tema si jadi man bahasenta i bas berngi si sendah arah perpulungen jabu-jabunta enda nina, ibere Tuhan kepentaren, kengasupen, ras pengertin. Kuulihi, ya. Ibere Tuhan kepentaren, kengasupen, ras pengertin. Lit i jenda kata ibere Tuhan. Jadi, kai si ibere Tuhan man kalak si ipilihNa, e me kap kepentaren, kengasupen, ras pengertin. Telu kata enda, e situhuna adi ersada ia, e akan memproduksi, menghasilken ulih si mehulina. Em teridah. E maka ope si bahas terohon masalah tema enda, kentisik kita ercakap masalah bahan perpulungen jabu-jabunta. Enda sada momo si ipeseh Musa, pemimpin Israel, sekalak pemimpin spiritualitas, sekalak pemimpin si erkemalangen nandangi Tuhan, ngidah kuga situhuna pendahin Dibata i bas sekalak si beluh kap, ya, sekalak si punya keahlian, e me kap gelarna Besalel, anak Uri, kempu Hur, i bas suku Juda nari. Musa si tuhu-tuhu kalak si ipilih Tuhan, iidahna bahwa i bas si Besalel enda ndai, idemi Dibata ia alu kesahna. Seh maka bagi ndai enggo kukataken, ia melahirken si telu hal i bas kehebatenna, i bas keahlinna. E me kap nina, kepentaren, kengasupen, ras pengertin. Jadi, i bas perdalanen kalak Israel, i bas negeri Mesir nari ku taneh Kanaan, i ja i bas perdalanen enda tetap ilakoken kalak enda maba ntah pe memelihara Kemah si Badia. Maka turah i bas kiniteken ras ukur si Musa, gelah ola min bage-bage saja ngenca keberadaan Kemah si Badia enda. Mumpung lit kalak si beluh, mumpung lit ahli i tengah-tengah kalak enda, engkai maka la ipake? Si em situhuna bekas kiniteken ukur ersuruh si Musa, tentu e isetujui Dibata, maka ipilihna me si Besalel. Jadi, Besalel enda bagi ndai enggo ikataken, ia punya kemampuan keahlin, e me kap i bas erbahan kerina barang-barang si mejilena, si mejilena. Aku e jadi catat-cataten kali ya, si mejilena, la terjeng mejile ngenca, tapi si mejilena. Jenari lit ka temanna, e me kap si Oholiab. Oholiab enda anak Ahisamah i bas merga Dan nari. Ia pe kepeken ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Jadi dakam, Besalel, ia enggo idemi kesah Dibata. Maka lit keahlinna ndai, e melahirken kepentaren, kengasupen, ras pengertin. Sementara Oholiab ras Besalel ndai ka, ibere Dibata man bana kengasupen guna ngajarken pemetehna e man kalak si deban. Jadi inget ya, kepeken kalak si lit i bas ia kebiaren ntah pe kiniteken nandangi Tuhan, erkemalangen nandangi Tuhan. Kai si iajarkenna e, e kepeken si erguna. Kai si ipesehna man kalak si deban e, e situhuna sipatna membangun. Maba kalak gelahna punya keahlian masing-masing. Adi kune si bage jadi turang senina. Pada dasarna, e kepeken erbahanca bicaraken ia sada i bas organisasi, organisasi ndai pasti maju. Adi e kin umpamana sada lingkungan, adi bage kin memang biakna, lingkungan ndai pasti berhasil, pasti maju. Adi bage kin situhuna i bas sada negara, pasti negara e pe negara si maju. Em adi kalak si lit keahlinna ras ngajarkenca man kalak si deban, sebab bagi ndai enggo ikataken, labo main-main ia, si mejilena, em iprodakna, em ipesehna. La lit istilah cian-cian, oh, dan aga kari pemeteh, lo ka terbane jadi saingan, la lit istilah si bage rupana. Tapi mari saling kita memajukan. Istilahna mungkin bagenda kan. Rezekina, rezekina, rezekingku, rezekingku. Lo banci rezekina ah jadi rezekingku. Enda kan bagi kalak erjudi ka pe, kalak erjudi kan bage kapen. Sen kalak ah pe tena senna. Ah, em biasana. Tapi adi man kalak si erkemalangen man Tuhan, la lit istilahna rezeki kalak ah man bangku lang, tapi rezekina tetap man bana. Rezekingku enggo me iaturken Dibata sikerajangenku. Em hasil si luar biasa. Jadi, kalak enda me situhuna isuruh si Musa guna ndahiken sada dahin ngelitken barang-barang ras ngerencanaken potongen-potongen si mehulina guna kelengkapen i bas Kemah si Badia. Ras nempatken alu metunggung. Hebat, ya? Hebat. Hebat. Jadi turang senina, bage pe situhuna man banta. Dan arah perpulungen jabu-jabunta berngi si sendah, kita situhuna secara khusus kal bengket kita menyangkut masalah evaluasi TI, teknologi informasi. Kuakap dah ndai berbicara kita menyangkut masalah teknologi informasi sehubungan ras manusia enda bekas ciptaan Dibata, ras iberiken Dibata otak akal man manusia ndai dah kam si berkembang. E kepekendu menuntut manusia tidak puas dengan keberadaannya, melainkan dia mau maju dan lebih maju dan lebih maju. Makin e situhuna si terjadi i bas doni enda. Piga-piga kali enggo terjadi i bas revolusi industri. Mulai i bas revolusi industri si pertama, e me i bas abad 17 i Inggris, terus ku Eropa, Amerika. Kuga cara-cara berpikir ras cara-cara erdahin manusia enggo situhuna iaturken. Alu kata si deban, lebih maju, lebih hebat, lebih gigih, lebih profesional. Terus ku bas revolusi industri si peduaken, e me i bas abad 18-ken, arah enggo ka idatna situhuna listrik, mahan bana kepeken, produk-produk i bas sada-sada dahin, reh buena banci idahiken, reh sikapna umumna. Bage pe i bas revolusi industri si peteluken, e arah enggo ka situhuna itemukenna teknologi informasi arah komputerisasi. Iyo, e enggo ka reh majuna, reh majuna. Bage pe seh ku bas revolusi industri si peempatken, e me i bas tahun 2000-an. We, enggo teknologi modern. Bahkan situhuna aktivitas ekonomi produksi seh ku konsumsi, enggo kerina situhuna enggo banci iatasi alu hasil si luar biasa mehulina. Lebih-lebih i bas genduari enda. Kita bengket ku bas teknologi informasi. Hebat kal situhuna arah kemajun-kemajun berpikir manusia. I bas mencipta kai situhuna si lit i bas otakna e. Situhuna enggo melala kal situhuna membantu manusia. Sibahanlah salah sada contoh ya. Guru baru kita ya, guru baru. E me arah litna internet, Google, ras si deban, ras si deban. Si banci ikataken kai saja si sungkun, lit jawapenna bas ia. Kai si ibutuhken, iberekenna jawapenna man banta. Em situhuna. Em hebatna. Artina bahwa arah si enda me situhuna banci kataken mbue kal situhuna nampati manusia. Sebagai contoh, arah enggo litna telepon genggam si nikataken HP, sebagai contoh. Kejadin i kota Medan enda. Katakenlah, lit sada keluarga si mate-mate, lit kade-kadena kak di kuta Penggihoh, doh kal juh. Adi mbore enda, edah ndu la banci lang dua wari nge maka enggo banci ka ku jenda si joh ndai. Pagi-pagi ku joh terus, ben maka seh joh. Kataken bage tuturina, maka berkat kami kalak pagi-pagi jenari ben ka maka enggo seh jenda. Enda lang, bage telduk i jenda, halo nina joh. Dekam nampati kalak e. Bagi ndai kukataken tole. Kai pe informasi-informasi situhuna si butuh kita, minter dat kita. Masih kal terakapna e. Tapi pe inget. Melala kam situhuna informasi-informasi si erbahanca kita bahaya. Uga erbahan bom nindu, banci idatndu i je. Persoalenna, si mehuli ras si la mehuli kerina lit i bas, tinggal kita memilih mana yang kita pilih. E maka ndu i bas berngi si sendah, kita secara khusus ibabai Melala gia pemeteh-pemeteh itawarken man banta si sifatna mehuli tah la mehuli, tetap pikirenta ras pilihenta sebagai kalak si erkemalangen nandangi Tuhan, si mehuli silakoken. Sebab engkai? Ya, i bas jaman enda, melala si tuhuna kalak pentar, profesor, doktor, bahkan ahli-ahli spesialis ras si deban-si deban kerinana. Seh buena. Kalak pintar. Tapi kalak bujur, krisis si tuhuna i bas negaranta. Mudah-mudahan arah kita megiken Kata Dibata, kita banci memproduksi gambaren kebujuren e. Sena maka banci jadi, turang senina, arah nggitna kita erkemalangen man Tuhan. Sebab engkai? Nggit kita erkemalangen man Tuhan, silakoken kerina kai si ngena ate Tuhan, sigejapken kita adalah miliknya Tuhan. Teklah kam. Pustaka Si Badia mencatat, ia idemi kesah. Kepeken kalak si idemi Kesah Si Badia, kalak si idemi Kesah Dibata, e kepeken banci ibereken Dibata pemeteh-pemeteh si luar biasa, si mungkin lebih asang kai si iukurken oleh manusia e sendiri. Sebagai contoh kapndu, banci kapndu ia bernubuat ku bas hal-hal si langa jadi kapndu, ise kapndu banca maka banci bage ia, em Dibata. E maka tema enda, si ndai enggo kukataken, lit telu hal. Ibereken Tuhan man kalak si ipilihNa kepentaren. E tentu enggo sieteh, pintar secara pikiran. Kepentarna ndai ibereken Dibata ka man bana kengasupen i bas bicara kin engkerjakenca. Jenari i bas ngasup ia engkerjakenca, enggo tehna kai si tuhuna hasilna, em pengertinna. E maka dah kam banci ikataken, kai si ikerjaken manusia e, e si tuhuna langa pe dung enggo tehna mehuli ras la mehuli hasilna. Alu kata si deban, kita si ibere Dibata si telu hal enda ndai, lit i je si tuhuna keistimewanna i bas kita, maka kita tetap ngelakoken ras melahirkan, memproduksi kerina si erguna, kerina si mehuli. Labo mengkacaukan, labo menghancurkan, labo erbahanca ceda, tapi mempersatukan. Ras di balik si kerina, dimampuken kita ras nggit makeken teknologi informasi enda guna banci membangun kita ras tetap erkemalangen nandangi Tuhan. Labo merusak kita, ya. La merusak persadanta, la merusak keluarganta, la merusak budayanta, la merusak kinitekenta man Tuhan, la. Tapi sebalikna, lebih mengkokohkan kinitekenta, keyakinenta nandangi Tuhan. Sebab ndai enggo kataken, tanpa kalak erkemalangen man Tuhan, tanpa kalak si tuhuna ikuasai Kesah Dibata i bas manusia e, ingatlah, semuanya bisa menghancurkan. Tapi kalak si ikuasai Kesah Dibata, jelas kal ndai i bas bahan perpulungen jabu-jabunta, ia banci memproduksi segala sesuatu guna kemulian Tuhan. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si gendek enda enggo ibegiken kami, suanken i bas pusuh kami sada persada, gelah banci kami i bas jaman enda makeken teknologi informasi enda jadi kemajun ku bas kegeluhen kami, ras sekaligus nambahi tole nari pengertin, lebih-lebih kiniteken kami man baNdu saja. Lah alu bage tuhu-tuhu sempurna, la tading kiniteken e, melainken reh bagasna kiniteken kami nandangi Tuhan. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, genduari seh kita ku bas diskusinta. Diskusinta memang lit dua. E maka, sope kita ku bas diskusi enda, kentisik kal cuba sinin evaluasi bahan perpulungen jabu-jabunta si lewat. Nina, kai nge enggo sibahan i bas rangka kebersamaan secara oikumene? Ya, kukira mungkin enda erkiteken pandemi COVID-19. Mungkin langa bo lit banci silakoken, tapi paling tidak, nando, enggo me lit i bas kita, bagi asum si ndai kataken, "Aku seri kepeken ras kalak ka. Ia pe kap ciptan Dibata. Aku pe kap ciptan Dibata. Sada kepeken Tuhan kami." La lit rasa curiga, la lit si cian-cianen. Melainkan lit min kerjasamanta, ya mungkin katakanlah bergotong royong, atau mungkin erbahan sada, katakanlah, pertemuan-pertemuan si sifatna membangun, umpamana enda. Mungkin enda sebagai program-programta ke depan. E maka seh kita ku bas diskusi si pertama nina, turiken pengangkanndu kerna Dibata mereken kepentaren, kengasupen, ras pengertin i bas konteks jamanta si genduari man banta. Ya, turiken pengangkanndu kerna Dibata mereken kepentaren, kengasupen, ras pengertin i bas konteks jamanta si genduari man banta. Coba kan ya. Ya. Mengomong kan wari. Uga situhuna pengangkanndu i bas Dibata mereken kepentaren, kengasupen, pengertin, i bas konteks jamanta si genduari enda. Ya, mungkin banci kusimpulken. Jadi, bagi ndai enggo ras-ras kita meteh bahwa kepentaren, kengasupen, pengertin si lit i bas kita e, sedahndu banci ipergunaken memajuken, maba kiniulin, bahkan mungkin mereformasi kerina hal-hal si la mehuli. Labo merusak yang sudah ada. Si mehuli lang, tapi apa yang kurang baik, itu semua akan diubah. Bage me situhuna. Ras si peduaken, perlu situhuna maka i bas kepentarenta, i bas kengasupenta, ras i bas pengertin si lit i bas kita edi e. La kepeken lit sitik pe main-mainna kita i bas ndahiken dahinta, melainken hasilna si mejilena is the best nina. Si mejilena kal. Em perlu turah i bas kita. E maka si peduaken, diskusikenlah ulih perkembangan teknologi man banta, jabunta ras perpulungenta, subuk positif bage pe negatifna nina. Ya, gua akapndu perkembangan teknologi enda. Ulihna man banta gua akapndu ya. Bas jabunta. Kuakap enggo me sieteh jawapenna nari. Aku kuden lebe secara positifna perkembangan teknologi. Lit nge piga-piga anggota perpulungen e kuidah genduari mumpung sangana demam-demam bunga, ya, demam-demam bunga. Kuidahken bas WA, bas WA grup bage, buatna ka itu bunga. Bunga keladi-keladiah ndai. Minter ka. Oh, bereken man bangku enda. Bereken man bangku enda. Padahal akapndu jumah menyesal, dekina saja akapndu ah ndai. Maka akapndu deken ka, katakenlah 15.000 sada. Ngeldek sa ngenca. Enggo 15.000. Enda kap umpamana nge, enda kap seh kal buena e nampati. Lit ka pernah ka dan sada keluarganta. Lit produk-produk minak mbaru. Maka idahna gua situhuna. Mujarabna minak ah ndai, e ka isebarkenna arah WA, ras dihubungina, katakenlah si penghasil minak ah ndai, enggo ka banci ka ia sebagai agen ka i je. Enda kam terakap kal e. Artina dah kam teridah e deba i bas tengah-tengah jabu secara positif, Mungkin pe i bas perpulungenta secara positifna, enda me contohna. La pe kita perpulungen jabu-jabu bagi si enggo-enggona, tapi banci kita perpulungen jabu-jabu rumahta. Dengan positif kal e. Positif kal e, ya. Tentu di rumah kap kita bage, lo kita mbiar kap ndu covid, ma labo. Maka sisanen kam rumah lo pernah tutup ka, sangam ka igungndu e, lo perlu. Berarti la situhuna lit pengangkanta. Nah, jadi, tapi negatifna. Enda me situhuna. Labo padah i bas arti ulih bas nari. Kuakap usur nge seta. Lima kali denga suruhndu anakndu e, adi jabu dahndu, banci langa ibegina penuruhndu e, erkiteken asikna ia nonton video atau main game atau ras si deban-si deban dengan HP-na. Kita perbapan, kam pernanden, ma labo bage lo kari. Anakndu inembehindu, itembehindu, padahal kita situhuna la mampu mereken keteladanan man bana kam guru e. Tapi inget ya, e lit sada pesan si sangat penting. Hati-hati. Usahaken imbangi i bas anakta make barang-barang elektronik si bage rupana. Iimbangi dengan kegiatan-kegiatan yang lain. Ola kari suntuk kam, bekenndu man bana. Ras suntukna kam, lanai kari pulah-pulahina, tapi imbangindu tah babandu ia dalan-dalan, babandu ia ku tepi-tepi pantai, babandu ia umpamana rekreasi-rekreasi. Si e dungna hilang man bana ku bas ketergantungna ku bas HP. Emang jelas ari ras mbue denga si deban. Bage pe situhuna negatifna i tengah-tengah perpulungen. Kuakap enggo milih. Negatifna tentu antara lain, mungkin lit ka deba erkite-kiteken enggo, ya, banci nge umpamana kubegiken kata Dibata jaja nari, la pe ku gereja banci nge. Jenda saja aku, seri nari nge hebaten ka pe si enda sengken si bas gereja, ninta umpamana. Dekam, i bas arti persekutuan ndai, dekam tri tugas gereja, lit persekutuan, lit diakonia, pelayanan, lit kesaksin. Persekutuan e lanai perlu, maka enggo ka ceda, dekam hal si kitik denga nge. Maka mbue denga si deban, maka bage, lit pesan. Ndai enggo ikataken, terbeluh kita. Sieteh mana yang baik, mana yang tidak baik, yang harus kita buang. Maka bagem gelah sipikirken ka kari ke depan sebagai aksinta, sibahan i bas jabunta waktu, i ja kita la pegeluh HP ras-ras. Sibahan waktu la pegeluh HP ras-ras, sibahan aturen. Hebat nih, edem pagi siupayaken ya. Oke, mari lagi situtup ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami, meriah kal iakap kami, sebab banci denga kami iarahkenNdu, gelah ola sempat kami tuhu-tuhu dikuasai oleh teknologi informasi, erbahanca si deban-si debanna pe enggo tading kerinana. Pasu-pasu kami, Bapa, gelah tetap turah pengertin kami i bas makeken si e kerina, la encedai, melainkan membangun. Beluh ka kami membatasisa, gelah banci lit denga waktu kami ras-ras guna pulung ercakap-cakap, diskusi tengah-tengah jabu, ras si deban, ras si debanna, gelah alu bage la encedai, Bapa. Bapa si Badia, pasu-pasuNdu kerina kami perpulungenNdu. Mejuah-juah kami nggeluh, Tuhan. Ula kal kami si bangger-bangger. Tetap itambah-tambahiNdu kiniteken, rejeki ras kesehaten man kami, Bapa. Gelah ngasup kami tetap ngelakoken dahin kami bagi si enggo-enggona. Situasi enda iarapken kami. Di banci lawes i bas kami nari. Bicara la pe lawes, o Tuhan. Pasu-pasuNdu gelah megegeh kami menghadapisa, la pang encinepi kami. Janah kuasaNdu e mbungkus kami gelah kami terbebas, Bapa. Jenari Kam ka tetap si njayang perpulungenNdu, gelah amin pe langa banci kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu bagi si enggo-enggona, tapi teridah, o Tuhan, la pe kami jumpa, pusuh kami e si tedehen gelah jumpa pagi i bas paksana. Bapa si Badia, erpengharapen kami gelah Tuhan tetap njagai kami i bas kegeluhen kami, i bas dahin kami, rencana kami, gelah ke depan enda teridah reh payona, reh metunggungna jabu-jabu kami ras pendahin kami. Bage pe itotoken kami kerna negara kami, tetap Tuhan masu-masu gelah ersada megegeh pemimpin kami i bas njaga komitmenna, gelah alu bage kai pe si sifatna merongrong ku bas persadan Republik Indonesia enda, gelah pecah, dingen pe la banci pecah. Bage pe pasu-pasu gelah kebijaken pemerintah enda teridah gerejandu pe jenari terus ku lebe makin dame hadir i bas negara kami Republik Indonesia enda. Pasu-pasundu gerejandu tetap mampu mengayomi, maba terang ras si radoni. Alu bage tergejap man kalak si deban ulihna. Bage Bapa, Kam dage si engkawali kami kerinana i bas kegeluhen kami, gelah tetap nggeluh i bas tan perkuah atendu. Ampuni dosa kami, aloken pertoton kami, sebab reh kami bandu i bas sada gelar si erkuasa, Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.